a ging tengteng in gen nei vek lou in, gen nei a gin chiangin a kithuzakna chi khat a suak ahi. Pau leh lai, huai kithuzaknate laka khat ahi hi. Pau mung tampi hi khollou ding hi. Himahleh hong dawn a hong katkhiat chiangin a khangtou leh a hausa a suak hi. A masapen in Paite lai pau, literature toh kisai genna ding a Paite kichi kuate ahi a. A pau bang pau zangte hi uh hiam chih theihchet phot poimoh hi. Khotuam dungzui in pau tuam, pau kawi leh pau tang om a, tua toh kiton in thil min leh thumal loh dan bang leh tualpau, dialect dungzui in kituam neuhneuh a om hi. Hiai tualpau tuamtuam zangte kigawmna Paite ahi. Pu Pauzak in Tonsing in a paper a hon present hi hoih ka sa mahmah a, i tomchik hi napi in a kim takin kon zia di. Brief taka kim takin a hon hih a, a ziak kha 1910, 1900 malam hun a picture hon lak a. 1900 apat a, 1940 hun sunga, huai kha a hon lak khe nawn a. Huan a 1940 apat a, 1980 hun sunga hon lak khe nawn a. Amate toh i et tou leh kikhangtou, developing, developed bel hi nailou, developing. Chia paitou, paitou in i literature, Paite literature kha hong paitou ei chih a chian mahmah a. Language na chih tam lua tua bukpite'n amau pau language hon chi ua. Tuichiapte'n language hon chi ua, a tuamtuam a na chih chih uleh Paite pau hong mang di hi. Huaite kha a pau ching hilou in chin, hiai teng kigawm khawm Paite pau om ahi in. Paite language na chih uleh hiaite kha dialect ahi. A ogin ahi, a chi ua. Huai tuni a member hong paikhawmte'n i chiamteh theih leh uthuai ka sa. PLS, Paite lai pau policy kha, kum 200 a lohching leh lohching hi di chia, heutute'n mah ana phat uh kha, kum 50 hi nasataka 70% khong lohching ta hi chih kei na muhdan leh ka tehna dan ahi a. Kinoh lou in hun i zang ding uh. Hiai hi nou gelh dan toh hiai kigelh dan bang ahia kilamdanna. Neuchik en dek ta leh, pointer ka tawi kei kha a. Hiai ahi kichi leh a laimal a dinpih pen tuam gelh lou a gawm di chih hon langsak. Noh a, H ma a, o sau gin pen zang lou in, o tom gin, o, noh a. Huai zoh chiangin, declension den chiangin a en ding a, lua, ua apan tawp peuhmah, o tom gin, o sau gin a kheng lou ding. A W i chih o, maw, o pen in a o tom i lo hong hi ding. Lou kichi kha IPA dungzui a o niam sang leh sau gin zangte i hih tak ziakin a L O pen zang lou a L O U zangte i hih ziakin ahi. Pau hausa ding, changkang ding, developing a kipat develop i hih uh ta leh chu, mi pau leh la zokzok dia ei pau dan a ngaihtuah lel lehang. I puan nam puante leh ei puan ahi, huaite ahi lou, huai gamdangte ahi lou chi lou in a. Hichi'n develop ziahziah in la ziahziah lehang ei kha a hausa i hi mai dia. Kum masa lam deuh a Bible lianpi hong kigelh bang ka na et chiang a, vowel double a ding, ahihkeileh consonant poimoh louhna mun a kibehlap chih khong bang hong om in chin. Hiai chu laigelh dan dik hi kei e, chi dan ka hi. I laimalte, i A, B, cho to Z 24 chih pen kizang ahi. Kuapeuhmah in. Ken leng ka zang a. Hileh foreign word a hong lut chiangin a, huaite gelh khakna dingin a, Roman script kizang mah ahih chiangin, a pum in i zang dia, tunung chiang a, Cantonese learning hong pai tou deuhdeuh a, foreign word khong hong pai ahih chiangin a, Huaite gelh theihna din amau a i copy theihna di hiam a amau zatte kha zat theihna din, a vekin a 26 in Roman script zang ni chih thu ahi. Ken kon kum pasa nawn pah ding a, hehpihtakin alphabet 26 tuni mahmah in a subei ta un. Chingnu in hiai la hong saksak hen a chihte, huaite chin nawnlou di hi. Ama proposal ana om khin vang a, a min kipe ta hi ziakin, huai la sa dingin ka pia ahi. Hun ka pia ahi, hun i pia uh ahi, i chih di hi. Huai chia, hi, ka sam ahi, ka kimate leh dei dei huai toh ka gen pen. Ken chu English alphabet khong zui ta mai lehang, i naute, i tate uh, ei pau a kizilsak nawnlou, A, O, B kizilsak lou chiang a, English alphabet kizilsak hang la, huai 26 te leh hoihtakin zui le, foreign word, ei a deih lak chiang a duplicate tak ei lak uh kha ka deih kei a. Radio leng, radio chi lou, radio chi chat chat thei khop in a, ei pau din la lehang. Ken chu duplicate tak a mi pau i lakte deih lou ka hi. I ka buaina mahmah nih om a, huai kha bang, huaite bangbang ahia chih leh double vowel, maw, double vowel tungtang ahi a, huai pen kha double vowel i zat chiang a ngai, a deih hetlou khenkhat om in, a deih, zat poimoh khenkhat om in, huai kha zat ding mah ahia, ahihkeileh zat louh ding chih ahi a khatna. A nihna kha, hiai a, i laibu a, page 15na kha, hichi a amah ding ahi, chia, D I N D E N, zoh a kha H hong kikoih a. Huai kha koih ding mah hia, ahihkeileh a etsan nei hia, bang ziak a hong kikoih a, chih kha ka thei nuam a. Ding ge, chia, gen sese ding a diam, chih kha ka buai mahmah, huai kha hon hilhchian thei leu chin chih kha ka hon ngen di, kipak e. Orientation zang i hih ngal leh, inn lam a i pai chiang a, tua a hon present tengteng uh sawt khat a formula sagih ka hon gelh khia. Paite pau siam tak a na gelh theihna dingin a hiai formula sagihte zui in, chin huai kha inn a i tawi dan gelh ka hi. A sarte non hawm di ua. Huai a, huai i zuih theih leh Paite pau 80% bang gelh dik di hi. Huai ana zuih tinten sawm leu chin, tua i guideline a kigelh, tua hon present te hon gelh dan toh kituak a hiai kha hong kibawl ahih ziakin, hiai i gelh theih ngeingei leh chu Paite pau gelh siam di. Huai kha i paipih din.